Үгэс буолбут табаһыттар уруйдуур хотугу эргимтэ тэрээһин дойду үрдүнэн култуура Саха сиригэр Арктика сылларыгар уонна Эдьигээн сириттэн төрүттээх улуу бөҕөс Роман Дмитриев төрөөбүт 65 сылыгар ананна. Быйылгы табаһыттар слеттара инники ыытыллар тэрээһиннэртэн арыый да уратылаах буолла. Дьокуускайдааҕы култуура колледжын студеннара уонна олохтоох үҥкүү ансаамбыллара Таба эбэҥки таҥарата диэн дьүһүйүүнү көрдөрөн сүлүөт арыллыытын киэргэттилэр. Бу Эдьигээн оройуонугар биһи таба бырааһынньыгар кэлэммит кытта сылдьарбытыттан олус диэн үөрэбит. Хотугу норуоттар культураларын дириҥэтэн үөрэтэр анал курс буолар. Инньэ гынан бу кинилэргэ биһи студеннарбытыгар холобур улахан практика. Быйыл биллэриллибит культура уонна Арктика сылын биһиги бу манна кэлэммит бэйэбит оҕолорбут талааннарын уонна бу таба бырааһынньыгын тэрийсиитигэр биһиги бу культура сылынан уонна Арктика сылынан ытык иэспитин толоро сылдьабыт диэхпитин сөп. Общиналар икки ардыларыгар хамаанданан киирсии күрэҕэ тэрээһин саамай тыҥааһыннаах чааһынан буолла. Хамаанда аайы икки дьахтар уонна үс эр киһи күрэхтэһэллэр. Сыарҕалаах табанан сүүрдүү, маамыкта быраҕыыта, наартаны ойуу, уучаҕынан күрэстэһии уонна икки саҥа көрүҥҥэ түөрт хамаанда күөн көрүстэ. Быйылгы күрэхтэһиибитигэр ох саанан ытыы уонна полевой стрельба, онно эмиэ үрдүк таһымнаахтык кыттааччыларбыт үчүгэй баҕайытык ытыыны көрдөрдүлэр. Бары көрүҥҥэ үрдүк көрдөрүүлэнэн Баахынай община кыттааччылара кыайыылаах аатын ылан Ямаха омук быраанын сүүйэн үөрүүлэрэ үгүс буолла. Онно үөрүүбүн бары, бары дьоҥҥо барыларыгар үллэстэбин. Онон үчүгэй улахан үөрүүттэн бу уонна именно бэйэм оҕолорбун кийииппин кытта икки уолум уонна кийиитим кэргэним бэһиэн бары биир семья буолан кытта ыппыттан олус үөрэбин. Оттон сыарҕалаах табанан сүүрдүүгэ абсолютнай киирсиигэ Сыата община биригэдьиирэ кимиэхэ да иннин биэрбэтэ уонна оройуон баһылыга туруорбут бураанын бэлэх ылла. Мария Кириллова, Петр Левин, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.